Aphrangsi kadokave The Leading Side News kelang akorte ingjir-don aphan ta kardom pipajir-iklo. Neli men Kolomsing Teron. Lasi pini nanglitum aphan The Leading Side News pen isi prekjak abirta kevanji aphansi nelitum chesik chedang ponlo. Labangso apot kopi apotsi nelitum labang non nanglitum aphan prekjak abirta ma pulotangte jasemet Nilip pen isi a-YouTube channel matangte Ruve Cine Production a-producer neli along do. Lasi alangli pensi non chihut chiput ponji. Jasemet ke alangli akai alam mo lapen labangso jasemet abang ke Ruve Cine Production labangso channel alanglitum ingpu ponsi non aphrang penang an ledun nelitum theklonglo. Lasi labangso ketheklong ateng pen pulotangte kadokave rat atum ta chinidun nangji, alanglitum keklem kedam ko-an kechipiduk pon ma lapen labangso alanglitum ala a-channel kangthur ponji aphan ko-an akesung do ma lapen ko-an akejoi do ma labang kadokave alam kachini ponji aphansi pini non alangli pen chihut chiput pon-ikpo. Lasi aphrangsi neli The Leading Side News pen pini Timung asangho aphan kardom pipajir-iklo. Lasi nangliphan nelitum channel ahoi pen nangliphan kardom pipajir-ik. Kardom. Lasi non aphrangsi nangli methang amat introduction chipi asonte mesen neli labangso news channel kelang arat atum aphan an. To, aphrangsi The Leading Side News na alanglitum bitung aphan nelitum Ruve Cine Production ahin pen ning aklong pen akero pilo. Pi apot ma pute pini labangso achihut chiput nangkehang apot nanglitum aphan ansose nanglitum keklem kedam along tame arnam hirjume pidun thunang. Neli men lake Malong Singnar, lapen nelipo amen ke Kensing Singnar, nelipei amen lake Rupta Rongpipi, nelitum hem ke lake Chokihola Hemari Rongphar arong. Lasi non nangli bihek pen kethe keding lapen nangli keparong ro tik labangso alam ta nangli chethan ponji ma, labangso channel kelang atum aphan nangli kosonsi kejui kedo kedam ma, konatsi kecharlidun ma lapen kopipi asai si nangli keklem ma, labangso nangli jasemet lake parong ro arta ahut alam abang. Lake lapulo, neli kecharli ke mane bihek pen dane atum ke kecharli ke ning hangpiklo he. Bonsitame neli kecharli tame kasiksak do, hem problem dopik amatsi charli longhoilo. Lapen neli kecharli ke langlokso ta dolang. Hadak ong hem si do ha sut hadi. Mane hem pen ke mane lason avarsai mepar pedet mate. Ong hem ta dun, ong hem pen ta school dun pen hadak ako dak pen damthuji Japrajan punu hem ta dolang. Last lo hem chedodam he. Laso pen matric ketok ke Chokihola pen amatsi toklo. Amatsi nelitum abang ke halaso apor ahut abang ke nelitum bikrai angko abang ke nelitum hem ta nelitum mane ason ave, mane neli ke bang hem kedolok pensi kethelo puta chethan ta therak re jo, mane kephotang alam pa jo, chethan ta setame therak athai ave lapen kadokave ta neli barat ta nangthek prong mati nelitum keduk, kesung alam ke lalo. Si non abang ke penang arji dinglo kecharli ta iri bublo amatsi non abang angbong along pu kaprek kaprek asai ta klemlo he, kadokave ta chini ta haipo. Tangte non nangli jasemet kimo pen pulo, methang ahem arit avarsai kave pen ajok bang hem kedo pensi ma ong hem kedo pensi nangli lo kecharli ta dunlo pulo. Lasi labangso ke-ongdung atum bang ahem kedodun lapen methang ahem che-o bupsi bang ahem kedodun pensi kecharli pulotangte ke-ongdung atum aphan kethekdun long ateng pulotangte alanglitum hadak akam ajam klemdun nangkok lapen methang ahem kedo ason kalidet. Lasi la kisuman atum aphan kethek long ateng pute ining dun ujin ason kachetong ta dodo. Lasi lapuson akai ta nangli kachetong do ma labangso bang hem kedo pen pu alamthe long. Lapulo bang hem kedo pu abang ke ihem ason an abang ke kali he. Puvoiphit sitame hala ong hem abang ke kaprek hem kalidetpo, lapu an ke kali seta along kaprek kaprek dolang, har along kaprek abang ke hedi. Puriar hem kalibatdet an neli bang hem loksi longphli ne lahai dodetsi kethelo alam ke. Amatsi long adim kedo abang ke asap sungpik an hadak ke hedi. Alangtum mane ili klem ning hanghe akam tang paklemlo lapen arloso pinso akam ta klemlo ti. Mane haladak abang ke phole kasu kangthi pen danglok, kaprek kaprek ta klam tam na melonglo, lasonlo. Setame imethang kavedetlo tangdetlo pu jo pu amatsi mane ining chipathelo kaiketa to chong lahai ke pu ya si sonlo. Lason helo, ke-ongdung atum chini, labangso aphuthak bang ahem kedodun pensi kecharli pulotangte keduk kesung chetong-o lapen ke-ongdung atum atam aje pen kecholong apor ateng chodun longle jun longle lapuson do. Lasi non alangli ta lapuson alamsi chethanlo. La-an angbong pen sitame alangli keduk kesung chingtang-et pen sitame isi kecharli kenangji ateng an alangli kecharlidun un ajakong kedo-an pen charlidunsi petanglo. Lasi non jasemet nangli abang la keparong ro apor ahut abang nangli kopi akai kopen kopi keklem abangsi pini non an nangli ning pilo non pon ta tingni un-edet lapuson do ma nangli kai along nangli chethan me kejui keparong ro apor ahut abang. Labangso kejui ahut lapen la, laso jirpi jirpo pen kachetong long ahut abang ke pini non puta tengne ning chingsampik pu ason do ma? Neli abangke lahai abangke ha bihek angko abang hedi. Apor chelongdun parpe athe hem chedo ahut pusita hem ta hosa avedet masi son kam adap ke lason har ta kebaibai dun mati. Har ta chobaidunpo anke nar school dunpo, school dundet pen ako vangpo, ako lason chek, lason kaipho kethu he. Lahai chuthudunpo ansi lahai chuthondunpo, aphrang ke akonter ajat kelin lason he. Lason ajatsi kelinlin apot lahai chojordun-et apor ning sam poisa longde sang lahai chovanpo lason lahai. Amatsi kesung ma kejui longpo abangke kompik. Lapen haladak halaso ahut he seta hala neli ni do arloso ke nelitum ke inutvet he korte bang athom. Neli abangke number 3 lo. Amatsi neli ni abang chepadukpik seta angbong alom neli aphan nangpacharliji pu hedi. Mane hala ini abang ta mane kam abang klempik an mane lason sok ke-e pine kaprek kaprek pu seta he. Kangdatdun abang hem kangdatdun saidelo jo. Lason pensi kevanglo nelitum ta aphrang ke he. Seta non abangke Arnam ahirjume lapen kadokave rat ahirjume amatsi sapsup chethe vangdun mechitlo he non abangke. Ta halaso ahut pu abangke kejui long pine abangke chitingne un-e pin pu abangke avedet asonsi chetheklong. Oh, la kangdat pine abangke chitingne un-edetlo. Lahai abangke non anta doverlo jo. Lasi kisuman atum aphan neli than, ipo pai le nangpimo avedet pu seta methang chebor-i nangji. Lapen kangdat ke therak nangne, lason he. Lasi kadokave aphan neli than than lahai alam ta non ta chethan than kaprek kaprek ta. Kalanglo, monit akai angbong ke jongsi methang hem are jongsi avedet putangte ili ta chat asai le keklem ta therak nangne, alangli along pen ta isi ahikha kadokave aphan alangli pilo. Alangli methang hem avedet pusitame alangli kedo kedam, kedo kedodun adim, lapen alangli kecharli, konat kedo kesung ma, lapen kangdat pen loksi kedo. Lahai alam ta alangli ta phere repin therak repin pen chethan pi apot ma putangte lata isi monit aphan isi ahikha kepi avedet ason pen ilitum kacheparo ka pen anpar mo tangte ilitum kopima kedo lapen keklem kabor-ipon alangli pen ta labangso abirta kadokave aphan kepachinipon mek apot choro parpiklo. Lasi non nangliphan karju thuji abang ke lalo. Angbong alom kadokave tanong ta Karbi Anglong arat ta nangliphan chini. Aphrangsi abang ke nangli la song along kacherapdun lapen song along keklemdun, jasemet Karbi longri apharman aphan kerai kekomdunji pu amen pen nangli song along kedodun. Lasi labangso song along nangli komantu pensi kedodun ma lapen nangli haladak ningkan ko-an dodun ma lapen kopipi arpu si labangso along nangli kikhidun long ma, nangli labangso aputhak the theni labangso abirta kelang aphan thanpon ikji ma. Neli song kedun lake 2010 aningkan dunlo, anke 2012 abang ke March 13 meng chinep thu cheklelo, mane neliphan army atum nangnep cheklo he, hadak Bokolia alongsi chinep halaso ahut. Amatsi halaso pen ako jail ningkan isi bon kedo. Jail ta nangdolo ningkan isi. Sitame ako aphi chidun thujuilo neli hedi. Amatsi 2000 pen ke 16 ke nelitum bahar vanglo. Amatsi haladak keklembom ahut neli kecharidun long abang ke neli aphrang ke kosonne Arnam ahirjume he, monit atum koson nong sar atum nangkemathalo ne po neliphan abang ke mane an kesung ret ke ave. Sung ret ave mane song keklem pu ke joike ke habit kedo ke, but neli abang ke la arpu pen ne abang ke lieutenant promotion vangpo, corporal pen direct lieutenant vangjui, lieutenant pen CN, non last an ke CNC si neli khibom he, army chief alongsi khi laso arpu pensi non abang ke nelitum nang surrender longlo. Tangte non la nangli kedun asong amen abang thanji ma, the Karbi Anglong along ke non hejong ningkan isi hini aphrang tame la ni song throk latum ta do lapen laso aphrang jong sitame peace accord kachetok atum do, lasi penang asong do, laso apotsi nangli kedunvek asong amen thanponji ma. Nelitum, neli kedunvek asong ke KPLT. Tangte non nangli labangso chesong pen ke-ongdung nanglitum haladak song amen pen chesonglo, lasi penang latum kithi kejang ta dolo. Lasi nanglitum kedunbom un ahut lapuson isi alam chethanpon nang, habit dobom ahut, ne, jasemet kachesong ahut along klam along dobom ahut, nanglitum army, police atum pen lapen jasemet law and order atum pen lason kachetengkheng, kachepho, nangli kai along ta chetongdun ma lapuson? Lake kamlo apot chetonglo he. Along me sungkrung dikdik ta dolo, along pen abang ke to thangthe pu nelitum pu abang ta risim do, nelitum ta risim do mati. Ahut abang ke chepho rup dikdik ta dolo, kesiksak ta dodo. Ahut abang ke kecholongle ta arni, mane ni thomthom ni phli lapuson ta dodo, chechak nang he, ahut abang ke, mane halaso apor ahut abang ke penang kesiksak do. Joike ke kali. Choro parpiklo, alangli akai alamo, lapen alangli bihek, lapen non an ithe, angthun angthun ison pen ison nelitum alangli kai along kachinipon ason dobom lang. Lasi non jasemet neli thihek pen kachingki chethan ponji abang ke lalo, alangli pen kachingki kangtungnei abang ke mo pen neli aphrangsi ahut kipu abang ke lalo. Nilip Cine Production, alangli Ruve Cine Production Nilip pen kepaklang pon isi production do. Lasta alangli si ahemphu iklo. Lasi labangso aphuthak si jasemet kachingki ponji alam aphansi neli pini labangso apor ke-en pon. Bonseta alangli ta bihek thihek pen keklem kedam akam rat atum asapsup chini pon nangji pen chini pon asonte mesenji pu neli kamatha ajoine pensi alangliphan mo bihek pen la non an alangli song kedun an alam mo ilitum chingki chethan pon longlo. Lasi non karju ponji abang ke lalo. Nangli Ruve Cine Production labangso keseng pon, labangso channel kangpu pon nangkok. Nangli jasemet laso thepi than pon ikji ma? Lalo, neli ta aphrangsi neli laso, neli ha song dobom pensi lason klemdun bom he ning hang. Aphrangsi neli choro ingtung, nelitum asong along chairman GS tame labangso ahin neli lutdun pusitame neliphan hedi thang nangkipudun ta ave, mane, nang support si nang support dun hai. Itum song asor tame lapen kedo korte atum an sitame choro nai neli pen aphrang CNC dolang hala ta nangpupe he, nang support dun, mane puche support seroi man nang isi ning nangpathedun masi neli ta mane klemdun aphan bang ning hangdet lapu ya lo. Amatsi asut klembom klembomlo, amat neli bang channel alongsi upload dundun. Hala Biggs Moirang channel along do he. Lahai lapen kaprek kaprek pusi upload dun titilo, amat aphi bang mathalo. Tangte neli jongsi bang channel along upload dun ren mate neli isi methang channel chingpu de pi cheplanglo. Pinang kisuman atum pen chingki chingvailo he. Mane, arleng kesar dam dam laso alam cho-arjulo anut kaprek kaprek along seta. Amatsi mathalo chokji. Yalo amatsi team, nelitum a-team aphan cho-arjulo. Mane chingvailo kosonlo meji ma per he. Mane nelitum abang ke chingboi. Nelitum a-team along ke Surajan ta do, West Karbi Anglong Dongka ta asor ta do, lapen Chokihola, la Nilip amonit amat ta dolo he, pu chingboi. Team abang amatsi chingvailo chok, velo kadokave ta chedon sar. Nang support dunlo he, kadokave ta team atum an me keklem rap, kedam rap non anta thang kasiksak ave, klem iram. Amatsi mathalo, lapu kalilo te Nilip a-channel, Nilip pu envek na, velo he, Nilip ke neli pen aphrang na channel ke dolo he. Lapen neli pen senior side lo alangtum anta, Nilip along mat ke lamlun tomo kepachan ke alanglitum aphan choro nangji kechengsi alanglitum lo la, Nilip Film kopine society lason bon. Nilip aro atum aphan choro nangji. Amatsi, to halatum ke dolo pusitame ilitum, nelitum abang ta mathathulo itum ta isi Nilip amen enra, isi bang along, bang channel along upload dun reret mo aphi ilitum Nilip arat aphan ta ma Karbi Anglong arat aphan ta je lake isi Nilip a-channel lo pu pachini nang pu pen isi paklang un-an pen bor-idun ra, bang pachini pen pachethang pon nang pusi Nilip pu ahormu ta pachini nang pu laso aphan matha pensi nelitum bangso channel abang khulilo. Ta, laso, nelitum lake, hadak pulo he, Hempi Hotel along he. Hadaksi ingpulo, amatsi laso ahut nangkachetongdun, EM akehai Surjya Rongphar lapen Nilip MAC, alanglitum ta nangchetongsi bangso channel ke nangpu dolo. Pen, do, kaprek kaprek atum aphan ta chopha, KCS atum aphan ta Film Society President Secretary alanglitum kadokave chetongsi bangso channel abang nangpupidunlo. Lapen pini nelitum lasi non abang ke pu pijo pijo pen klem ponbom. Nelitum ta kedo pu kali seta kabor-i pon mate. Ta pu pijo setame mane klem ponbomlo. Non abang pusi dambo. Velo. Nangli only labangso production kangpu chot kali, bonta nangliphan ketheklong lapen kachinilong ateng putangte nangli penang an alun album along cheparjan dun ta do. As a actor. Lasi nangli hala kopipi alun alongsi nangli kecheparjan dun chenglo lapen ke nangli kecheparjan angbong kolo abangsi nangli ning kachingsamnei, nangli methang kecheparjan along abang. Neli cheparjan ke di shooting ne thu jalo yo ta Klarbor 1, 2 lapen dolang mon sarita pasta ne dolo bon neli ta he. Amatsi ning chingsam muchot abang la Klarbor apirbi along pu hedi. Labang sap ning chingsam chot. Alangli chethanlo, penang an alun, alangli ke-acting tang lapen non ke rat aphan kepaklang tang ta dolo. Laso angbong pen Klarbor apirbi along pu abang ke alun ta arjumevek, lapen alangli kecheparjan dun hadak ining dun unji nanpin. Lasi laso angbong pen non nangli methang a-channel along kopi alunjir mate kopi alamjir si nangli ke-upload chenglo, rat aphan kepaklang cheng, labangso abang thanponji ma lapen labangso keklem pon along nangli kechengsi kachetong, ko-an akesung ko-an akejoi labangso aphuthak thanpon-ikji ma. Nelitum a-channel along abang ke, ke-upload cheng ke Mangmun pu henlo. Haladak cheparjan abang ke Sami Malin Ingtipi lapen cheparjan abangphu Joyram Bey lapen director ke Jorson Bey. Lapen hadak ke mohor kenep abang ke Montu Kro, alanglisi hadak ke mohor nangnep dak. Lapen laheno, mane kecheng chenglang ba di. Nelitum ta la-an idea abang do-ilang po, asap kasiksak kedo he. Amatsi nelitum tame pu, asap sap pu charju seroi, kadokave amatsi pachun me pachun ponbom, non abang asap idea abang kosonsi keklem nangji ma pu dokok amat asap kejoi van lason ne dolo he non abang. Tangte nangli matha ma labangso nangli non keklem ponbom asai, jasemet abang ke producer mate, lasi labangso along lun pen danglok, lam pen danglok, lapen kacheparjan atum aphan nangli kelang pon. Jasemet ke-ongdung atum aphan thekdun long kipudun tot pu kali, bonsita kaprek atum ta ning oi nangne, arta kave pen labangso ke-acting dun, ke-ongdung atum cheparjan dun pen ajok, ke-ongdung atum chethan abang ke arta kave atum lahai along lutdunlo pu tangte kaporhi aphan kopine katora dokok tahai. Laso apotsi isi arta do pen ma porhi penang an kedo atum pensi lahai cheparjan pon pote kelang ta ining theklong lapen kecheparjan atum aphan ta ining kangsam do lapen ove kimi atum laso abang bisi lutlo pu tangte kecharli pen kaprek kaprek ahin ta katora dokokji pu rat atum kachethan sai do. Lasi nangli channel along, lasi nangli labangso channel kelang pon abang ahemphu hoi pen nangli kopilo kematha lapen laso aphuthak kopilo nangli comment kipi ponji, rat aphan kepachini ponji. Laso question nangli nangkarju abang ke mepik anlo, neli laso alamthe pachini pon ingtunglo, ko nangli nang-arjulo mepiklo, ako pen ta lalo, ningje kangtung abang ke. Mane, aphrangsi ilitum ke hedi, akenangsot abang ke education ahin abang, kacharli abang akenangsot. Lasi mane neli kadokave Karbi Anglong arat lapen non kevangji ove kimi atum aphan kachiningri ma kapachini kangtung lalo. Cheparjan ri pu aphan le, cheparjan nang. Lahai ta mane lun lam tomo ta ilitum ove kimi ta bonda ponpe pulote mo aphi ove atum ta kasiksak dokokji he. Nangchinidun dei bonsi japon nangji lahai ta. Ale kedo pu ke kali. Puvoiphit same ilitum akenangsot kachini nangji abang lalo. Ilitum mane i-arta, isi arta. Isi arta do nanai lapen kecharli non akai dini kecharli avelo pulote mane nahok ta lele. Lasi pi apotlo pute nangli cheparjanji bangphi bangphu punoi ta kethek abang kenangsot. Ilitum kecheparjanlo pulote tebok het tahai, heloving tahai, mane kaprek kaprek adim ta dam tahai. Lasi neli kadokave isi ithevet pen keningje kangtung lalo, aphrangsi kecharli abang paphrang nanglang. Laso aphisi cheparjan punon kaprek kaprek a-line punoi ta dun nangji. Non class 8, class 9 kisuman akorte ingjir atum keba cheparjanpo. La sob mane alanglitum methang future aphan hedi akatura dokokji pusi neli mathadam. Pi apotlo pulote ephong jongsi klemdetlo pute hedi ajat ahormu ta isi araki pu ahormu do mati. Amatsi kecharli nat abang ke chepaphi pon tengne ponjang lason dokokji pusi neli ahin pen mathadam he. Lasi aphrangsi kecharli abang paphrang non, tar piset isi charli bom ahut ta klem pon me, mane jeneba degree lelo to ho pulote la-an pen abang ke isi arta pen lo mati, matured lo apot klem pon me. Lapen kelang atum pusitame isi ardi dojot po, cheparjan bangphu bangphi sitame hedi. Ta isi arta abang ke neli choningri atum apo apai pusitame kecharli apor abang ke chelangdun kenangsot lapen chelangdunvek nangji, lahai ahin abang mane patongdun nangne, apor do isi hedi. Hala ta klem pon nangji, kecharli abang ta kenangsot. Dala. Nangli methang amat ta cheparjan abangphu, lapen non nangli keklem pon bom ta cheparjan atum aphansi nangli isi a-platform kipi pon. Lasi isi karjuthu kangtung abang ke kadokave amat kali seta ke-ongdung atum, penang atum kachethan lapuson dodo. Mane lake film asor pinat apotsi latum ke film ka-shooting ahut kalili kalanglang, lason monit atum lason a-mindset kedo atum ta dolang. Lasi lapuson atum aphan nangli kopilo kethan kepaklar kangtung? Lake mo pen kachethan abang lipo. Athe sob man melap pupe, sob man henolap pu neli jongnamde. Lasi mo pen neli kaningje kangtung mo pen keningje hadi, kecharli abang kenangsot bo ahormu ke lalo. Lapen hala inut banghini la arta kave atum hadi, la-an mane jongje arta kave atum na heno laplo pupe he. Inut banghini arta kave atum klempo mane shooting along kaprek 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 ta hadi. Lason ta do, kisuman ke lahai aphan lok ta do. Lasi halahai inut banghini kechokche ajoine si hadi. Film industry punon, ba kaprek kaprek a-channel atum punon, ma kaprek kaprek artist atum punon ta anong juino dak te. Ahokpet abangke keklem pame lapen isi arta do atum abangke lahai ahin abangke ave. Lapen ahok laso ahormu hedi, society along ilitum aphan mane film society ma film mane artist atum aphan hedi, mane negative si kadokave ta pon he. Mane lalo kepon nangkok abangke, hala ko mane inut banghini abangke lapuson klempo, halaso ajoine abangsi kadokave atum ta anong juno dun idak tiktik lo he. Ahokpet abangke angton ma hingno-et pu kali. Akeme kehingno ke nahok along ta do mati di. Ajat akam, ajat asai along ta. Lasi hala akeme ke kachethang der-o. Seta hala akehingno abangke asap bak si kenanglo, prapik. Lalo he. Lasi aphrangsi hala arta ta kenangsot lapen kecharli ta kenangsot pu ke laso aphansi mo pen neli pudam-iklo he. Ante non ako nangliphan karju thuji abangke lalo, jasemet abangke isi alunjir ma isi album jongsi nangli pachon phun nangji pulo tangte, akejum nai lapen ake-ong nai, ko-an an a-budget pensi nangli kepatang pon un labangso aphuthak ta rat aphan pachini ponji ma? La abangke ke khorcha ke do. Setame do he, do. Mane kom hek kali. Lapen laso do pen setame neli lahai abang ningje ponpedet ba he. Seta khorcha abang thetan. Mane nelitum laso tangka ke isi alun kepachon phunji aphan abangke, kenam nang saide penang lo mati. Jeneba kecheparjan abangphu bangphi pu setame alanglitum aphan setame isi, ai, alangtum isi a-platform lapen isi alongsi dopo, alanglitum aphan isi amethang do chethik tang laso ateng pensi alanglitum aphan pi nangji. Lapen nelitum klemrappet lum punon kecho kejun kenangsot kedam kevang gari jangthu pen danglo kaprek kaprek. Do khorcha abang thetan. Lapen kejoi ke kali, so akam abang hotel le klem na chini he. Lalo, isi alunjir jongsi shooting ponji pulo tangte hala kedam kevang kecho kejun lapen arsi nini ghonta isi ni pen patang un-e labang kadokave atum ta chini. Anparsi ta hadak actor pen nanglok, actress pen nanglok, lapen supporting actor actress pu pen nanglok sitame alanglitum isi ador adam kachethik pensi alangtum aphan kepaklem. Apotsi tangte nangli la-an angbong ta klem pon-etlo pen pi-ongdung alun nangli channel along upload lo, rat atum theklonglo, kelang ning samo jume sansan. Laso angbong pen nangli an khorcha det aphi sitame nangli kopine kacheton a-market along, ilitum Karbi Anglong a-market bihek lang apotsi nangli kelong ale kachetheklong lapuson ta do ma? Ale puke ave, seta non abangke nelitum abangke isi music video chot apo hedi, isi hall along le paklang dam nang ta kali, lapen konane arong le paklang dam nang ta kali he mati ti. YouTube along aphan chot apotsi la YouTube along la kelang atum he, kacherap atum ko-an do ma, la-an chotlo. Laso aphan chot, mane ale pu aphan kali, mane isi society along, mane aphrang pen ta mane neli methang ta klemdet tangdetlo apotsi, mane neli klem tanglote ala kadokave kisuman atum nangchinilo neli basor. Pote neli methang a-channel khuli pen neli aphan ta isi anong me vanpi thekji mene, pen dunlam bonda dun thekji mene, bangson aro along kaprek kaprek ma isi homosti kaprek kaprek atum lason do mati. Ta ilitum neli along lason thakthak mane isi ove kimi atum aphan he. Mo aning hanghang isi mo pen neli pulo. Mechot lote kecharli tanglote mane ning kehang atum ason abangke pacharli dun nang. Lapen mo neli phi, mo neli klem un-edet sitame anut kaprek ta neli along nangkacharli dun abang dopo. Lapen neli aphan abang klem pipo pusi matha la he. Lapen si klem ale puke ave. Kalang lo, ahok lo mo pen alangli pulo, alangli along ke jasemet alangli a-channel along abangke rat atum ko-an ma kelangdun kachetodun YouTube along. Lapen jasemet abangke alanglitum labangso a-channel along abangke only video album si pichotlang apotsi mo pen alangli pulo hall along tho, kaprek kaprek arong along tho kepaklang damji ticket pen pu abangke alanglitum klem ponpedetlo. Tangte nangli matha pon ma video album pen akaprek sitame nane short movie ason ma tangte film ason, Karbi film kopine nangli prekjak kepaklang ponji aphan in future kevangji lang along nangli lapuson kamatha pon mek ta do ma? Matha ke mathalo, chuta mane art and culture EM sir aphan ta chingkilo he. Mane neli novet ke mane full movie pu abangke kasiksak dokokji. Amatsi alangliphan Penang alam mang chingki chethanlo amatsi alangli inghong tha nangcherapdunpo pu he. Art a film si semarji pu ja semar ta mane pu kaprek kaprek romantic lahai pu abang kali, action movie lahai ke kali he. Mane isi art a film semarpo pu jasi matha. Chethek ta chethekbom he. Klemji pusi matha. Ta non mat ke ajat ta akam along ta tangka penak pa jo. Asap chethek nanglang po. Tangte non la jasemet nangli akaprek a-project keklem ponji aphan dak kachesik tang do ma, la mo pen art and culture aputhak laso pen akaprek non album aputhak ta nangli laso project kedeng ponji aphan chesik-e do ma, ma tangte hak ke contract ke-sign tang lapuson akaprek pen ta nangli dolo ma, lapuson aputhak pangthan ponji ma? Mane mo pen nangli nangkarjula la non netum laso achiklo mane isi a-time he mane video khor kya kesemar ta mane kejoi kelidet pusi isi mane isi a-time semarlo chiklo jon pen ekta pusitame lason aphan bor-ilo he. Thik ke thiklo lapen isi netum along abang ke keklem kedam pusitame akasiksak ke ave, la nangcheparjan dun bangphu bangphi atum an sitame he non ma ke he. Isi abang isi netum si ron kethik do, laso ron ateng si agreement po, alanglitum sitame laso ateng follow po amatsi mane kasiksak abang ave non kedamtang an ke. Pulo tangte non nangli labangso project keklem ponbom ahut ne, kopine ke shooting ponbom ahut, klem ponbom ahut lapen non kevangjilang keklemji along an sitame nangli jasemet komat akorte ma komat a-ingjir aphansi nangli jasemet non keklem tang angbong an nangli kachoro kangtung, nangliphan jasemet nangkacherap nangkachotodun, ning nangkapathedun lapen ma shooting rapet atum sita nangliphan kopine alam pen lamthe isi pen ning nangpangsamdun lapuson amonit do ma, do pulo tangte nangli labangso channel hoi lapuson chatai along pen nangli kopi alamthe pensi choro pon ingtung? Neli kacheparjan bangphu atum bangphi atum aphan ma kadokave aphan ta choro nai. Lapen nelitum along, netum a-channel along nangkeklemdun, netum production along nangkeklemdun atum an abang ke isi discipline pikpik nangkeklemdun. Lapen nong nam chethe, chethang klongklang atum side bangphu bangphi side lo. Lapen neli akero kangtung ke aphrangsi nelitum family atum aphan, porial atum aphan an tame choro ingtung, kaike tame bang ajat le nangpudun pusitame nang-arjap thip ning nangpabidunde. Lapen chu ilitum song klem rapet akorte atum hedi. Alangtum ta kaike tame isi nang support do, non kedamtang a-video la non Hovang pu. So keklem along tame netum along additional deputy alangli Angrong sitame alangli ta nangcherapdunpiklo. Lapen Dinge picture producer Elvinson Bey alangli sitame nangcherapdun, mane transportation gari pine hedi. Lasi ako dothulang ason thakthak Bikrom Terang, lason alanglitum penang an nangcherapdun akorte do, ning nangpathedun lapen non pen kechoro kangtung abang ke lalo, netum aphan kecheng pen ning nangpathedun Art and Culture IM Surjya Rongphar akehai lapen ilitum local MAC Pabitra Rongpi sir akehai, lapen nelitum aphan hak kecheng pen Karbi Film Society President Secretary hedi, Bey Sangho atum an tame penang an ning pathe lapen Cultural Society President alangtum tame dei kecheng pen penang an nangcherapdun lapen lunsepi lunsepo atum kaike tame ning patheklong longsi do. Alangtum aphan kaike tame lason nangji pute ning hang atengsi lun ta nangsemarpidun pa hedi, isi abang script tame lason keba direction kuri atum tame joike tiktik. Penang an nangcherapdun do, kadokave aphan amen enlap un-edetlo setame amen ke-en-e atum ta do la. Mo pen alangli kai amahang kethek pen nanglok, alangli lo kacharli pen nanglok, alangli kaprek kaprek asai keklem lapen non mo pen kachingki thanpon kangtungnei alam tame ilitum chingki thanpon longlo. Jasemet abang ke alangli la producer keklem pen ajok alangli channel along keklem kedam ko-an keduk kesung doma lapen laso market Karbi Anglong ilitum ka market bihek athe abang ke Karbi alunjir alamjir abang ke ilitum Karbi Anglong lapen la Karbi atum konatsi kedo ma, lasi jasemet kelang atum ongchet. Lason bom sitame alangli mo pen pulo ahli ke kedo kali, bonsitame isi rat aphan kemang, rat aphan kepaklang piji, rat akam keklem piji pu kemang pensi klem pulo, choro parpiklo alangli. Lasi kachingki chethanpon mo pen non anong bom sitame alangli pen chingki thanpon mesen, alangli lam ingsamjin, lasi kadokave netum kachingki thanpon long apot sitame The Leading Side News pen alangliphan non kevangjilang, alangli keklem kedam along ansose keme kechok keklem pon bom thekji lapen jasemet alangli non keklem pon bom akam sitame alangli mesen pen kaike sitame rat aphan karjap pi thekji, keklem pi thekji hirjume ta pajirdunlo. Lasi pini labangso chihut chiput along alangliphan ke lapu-an si nelitum apor enpon thekchotlo, lasi nangliphan jasemet kachoro lapen kurvangthu akardom pajir pensi ington. Puthai avelo, aphrangsi mane ilitum chingki an na chingkilo pen kisuman keduk kesung alam na chethanlo pusi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame isi choningri kangtung abangke nelitum a-channel Ruve Cine Production pu a-channel do. Lake nelitum neli pensi bangso channel ingpulo si kadokave tame nangcherapdun tha pen nelitum video jongsi lang mesensen pulote share tha, subscribe tha channel lapen pini kepajutsi The Leading Side News alanglitum abitung atum aphan kero piparpik lason pini kai alam chethanlong lapen keduk kesung an tame chethanlong pen ning sampiklo alanglitum aphan sitame ansose keklem kedamlong arnam ahirjume pedona lapen nanglitum Leading Side kelang arat atum aphan tame choningrilo, alanglitum a-channel subscribe tha, ansose alanglitum aphan tame keklem kedam along tame kepaphrangdun thekji aphan ansose ahirjume hangpidun. Choro parpiklo, alangli nelitum aphan channel aphan ahirjume nangpidun lapen nelitum ta son thakthak si alangli channel seta kadokave arat atum ta subscribe dun tha, Nilip pu amat kadokave, only Nilip aphan pu kalilo, kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta jirpi jirpo do-an chini chethek atum aphan anta alangli channel ta pa-subscribe dun pen ansose angsong anong pachethang dunji aphansi neli puthot ako choningri pen kadokave aphan ta kardom peparilo, kardom.